phisar phusar ajutang angthun kangthum pen Havar Zonal Karbi Youth Festival katalon alon kipi. Langroi along Durga akumlin kejok pen Durga Puja katalon kapajut. Diphu rongsopi along arve kejang longlor oithor. Kardom, neli Karbi abirta thanbang, Sami Bilribon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Jutang henlo khei angthek, khei aphan keraikom ke jutang henlo. 25 angdeng KCS Zonal Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon pen puthot phisar phusar ajutang amek paphrang pon thulo. KCS Havar tin along Zonal Karbi Youth Festival katalon pen puthot kevi rangrang Karbi ajutang kaparengji aphan risomar okorjang atum kachepate along klam along puthot nangbar thulo. Jutang akam keklem ke lakde. Laso alam pen non iphong ta Zonal Karbi Youth Festival along ove kimi angbong ason ason lunkan kalapen kepathu kachepate pen Karbi ajutang pharang pon thu. Havar tin arong Arong Aje along kevi rangrang Karbi ajutang rimthu pen Karbi ajutang achili ove kimi angbong rikthu. Somindar angkang Karbi ajutang anong athang kapachethangji aphan Karbi Anglong angkang Zonal Karbi Youth Festival atomon japbomlang. Langroi along Durga akumlin kejok pensi Karbi Anglong along ta ningkreng ahut katalon Arong Aje Durga Puja katalon ajamek pajut pon tanglo. Arong Aje ta kapangcheng ta do lapen kapajut ta do. Karbi Anglong ta aron atang angbong nipli Durga Puja talondet aphi Chiti 30 arni Durga akumlin Langroi along jokdam pen Durga Puja katalon pajut ponlo. Diphu rongsopi pen Diphu Manja tovar 7 miles an Durga akumlin pachejeng pon pen Diphu alangroi along Durga akumlin jokdamsi Diphu rongsopi along ta Durga Puja katalon ington pon. ADC NK Deka Borua, Diphu Town Committee Executive Engineer Nipu Datta lapen ari asangho atum chetongdun pen Durga akumlin aphan lang kejok asai along lang charidun. Ladak kachiniji aphan chethan ponme. Pining Diphu rongsopi angkang kadokave Durga Puja katalon long 42 an do. বেলেগ একো নাই, আচলতে এইবাৰ আমি যোৱা বছৰৰ নিচিনাকৈ আকৌ একেটা জেগাতে এইবাৰ আমি হেৰি কৰিবলৈ আহিছোঁ। আৰু পানী কিন্তু দ আছে এইবাৰ, প্ৰায় এডিঙিমান পানী আছে, সোঁতো বেছি আছে। সেইকাৰণে আমি সিফালেদি SDRFৰ মানুহ ৰাখিছোঁ, লগতে আমাৰ পুলিচবিলাক পূৰা এলাৰ্ট কৰি ৰাখিছোঁ, যাতে সৰু ল'ৰা ছোৱালী কোনো তাত নামিব নোৱাৰে। বাকী দেখা যাওক, চবেই let us hope for the best, আনন্দে পূজা উপভোগ কৰিব লাগে। ধন্যবাদ। আমি বহু বছৰৰ মূৰত এটা টেম্পৰেৰী জেগা এটা বৰ্তমান পাইছোঁ। আমি ভাবিছোঁ কি এইটোকে যদি আমি পাৰ্মানেণ্ট হিচাপে কৰিব পাৰোঁ, তেতিয়া প্ৰতি বছৰে আমাৰ যিটো আমাৰ বিসৰ্জনৰ দায়িত্ব এটা থাকে, সেই দায়িত্বটো আমি সুকলমে পাৰ কৰিব পাৰিম। আমি এতিয়া পাৰ্মানেণ্ট জেগা এটা বিচাৰি আছোঁ। বৰ্তমান আমি এইটো এটা পাৰ্মানেণ্ট হিচাপে পাইছোঁ। আমি চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিম যাতে এইটোকে আমাক এলটমেণ্ট দিয়ে মাটিডোখৰ, যাতে আমি ইয়াত পাৰ্মানেণ্ট এটা ইমাৰ্চন ঘাট আমি বনাব পাৰোঁ। Botor sarpo ahirjume kelong pen ban, Diphu rongsopi along Chiti niphai 30 arni, arni kangsam apor arve nangkesun ajok rongsopi ahithi along malomso apor aphan samphri dang asonsi theklong. Botor sarpo ahirjume kelong pen ban, Diphu rongsopi along arve jangphlai ason. Adap le arve jangje pulote aningve kalite adap the-ang phrinphre le apor arve jangver. Chiti niphai 30 arni, arni kangsam apor Diphu rongsopi along arve kejang ajok kulat kevang arat lapen tovar athak chojor cholang abangphu bangphi atum sa akulat alongsi chepachong reti. Halapu Durga akumlin aphan Langroi along kejokdam pen hem kachevang amonit atum arve charsi nanglo. Nomati constituency angkang Jamuna aroi alang teng kangten ajok Jamuna Gaon, Pandighat lapen Mistibali arong alang inglum-et pusi KAT News along birta nangpale. Non malom, akele arve kejang ret ajok Nomati constituency arlo Jamuna aroi alang kangten ajok Jamuna Gaon, Panditghat lapen Mistibali arong alang inglum damthu. MAC Ritesh Enghi lang kanglum arong humri dam pen don 300 ahem ke lang inglum choklo pusi alangli pherangke aphan than pachini. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.